Bu Mega. Hey, thank you. Thank you. Thank you. Apa? Gue pengen ngopi orang dapat duit pisan ini ya. Gak harus ah. Orang gue ge. Nah orang nggak ada lagi. Makanya udah bapaknya turun panggung udah bapaknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Om, kalau ini buka dulu apa? Hati-hati ini banyak lagunya. Ngapa? Kok romannya capek men? Kita pijitin kong ya? Mau ora? Kita pijitin. Kita pijitin udah. Ya udah. Muka ini muka. Kita mau ngopi kok sama Tejo ini harus duit pisan. Iya. Bagi duit apa kita? 10.000 nih gua sih cukup. 30.000 mah sekarang harus dapat apa-apa, Ki. Gorengannya 10.000 harus dapat. Sekarang mending kita ngopi nih ya. Di kafe-kafe 35.000. Sini bagi duit cepat kita. Kopi apa 35.000? Noh, kopi di belakang banyak. Lu seduh sampai gumoh. Soal ngopi di belakang bosen banget. Ngopi di situ-situ baik. Kita pengen ke kafe. Orang aja bisa aja. Iya, orang. Sekali kata norak gua. Udah buru minta duit gua. Itu lihat si Tejo tuh mau ngopi, dia lihat penampilan. Udah kayak orang dulu mau ngopi begitu. Buset, gua dandan udah dua malam udah keren begini dikatain kuno. Ngomong-ngomong lu pada mau kemana sih dandan kayak gini? Lah kata ngopi. Ngopi. Gua kasih 200.000, ontong segala minta lagi lu sama gua lu. Ya udah buru mana? Sini, mana 200.000. Nih, ontong gak minta lagi. Dengerin, main jangan jauh-jauh, diculik lu. Udah masih ke aki-aki pakai segala ngaruh-ngaruhin kita, Kong. Iya. Dulu nih, Kong ya. Dengerin nih. Aki-aki ge pulang pagi bae nyari janda. Urut tiap hari. Iya, tiap hari itu. Enak. Nah, halo aki-aki kita gitu aja banyak lagunya. Mau kemana? Dengerin dulu kata Kong. Kata pengen ngopi kita. Ngelawan dulu, ngelawan, dengerin. Apa coba ayo kita dengerin. Ya. Dengerin kalau kata Kong. Ambil yang baik-baiknya, ya. Buang yang jelek-jeleknya. Bukan gua. Kata-katanya. Lah apa aki-aki itu jelek banget, lagi jelek atuh teh jelek. Loh. Lu dari kecil ngurusin boleh nemu di kuburan habis gede gini. Orang mah urusin nih bergerakan budaya gua, udah rasa sanggup gua. Udah kalau mantap gua. Pusing lu punya duduk berdua kayak lu. Gua ya loh. Assalamualaikum. Wah iyalah, gua mau punya cucu sampai kayak gitu. Pusing, makasih. Ya, babak 1 selesai.